Алло. Точно через 15 минут встречаемся там же, где и раньше. Бумаги у меня. Понял. Отнеси их туда, куда надо. Для Бога. Это очень серьезная проблема. Мы должны отнести эти документы в правильные руки. А что мы будем дальше делать? Для начала изменим на каком это время, тогда отправимся в Россию. Kõrra samu naasid. Tõra, saad aru, mingisugune vend vene keeles rääkis mulle, kui neid ma andis selle värgi, siis ma vaatasin, mis tõra see on, nagu sitte karva see on. Ma vitsin, ma tahtsin sinu võrde tulla, eks ju. Järsku tuleb mingisugune veel üks venelane, kui neid paned mingit sitte. No, putsi, ma ei tea, ma pissin jooksu, eks ju.
kuridi ärkan üles, vaata, nemad kuridi natuke neemal, eks ju. Ja kuridi läksin järgi, andsin mõlemale tõrra peksi reis, võitsin ära. See vene tähtis, ma seda munni aru. Vaata, las ma proovi reis, ma enne mäge. Nii, midagi viinaga. Tegema viina. Uus viin. Mis tõrras see sõnale? Tõrras ma mõtlen. No, vähemalt sa oskad midagi. Vaata, viin, mis ei tekita pohmakat. See on retsept ju raisk. Viin, see on oled või? Ei ole. See on viin, mis ei tekita pohmakat. See on hea. Hakkame viine tegema. Tavai.